Belai belai no hambai. Chwng emni to chwng prai 6-7 din hai wngkha. Obo haino approx 7 days. O jaga o chwng khud, ang khud tongo, ang Bishan Debbarma, yango tongo Tushan Debbarma, yango tongo. Tei teibo tongbaio, omo hai khe chini kwbangma tongbaio. Karon borok bo ja tini baksa rokni exam tongo, jemon class 12 pori tongnai rokni, borokni exam rok tongo. Aboni bagwi borokno chwng o jaga uansukmani borokno bo twi phaiya hinwi, haiphano twi phainani twi thani abo sombhob wngya, aboni bagwi twi maliya. Belai belai no hambai. Jotoni se chini kotor hwnkhe chini ang obono uansugo ani personal opinion ni wngwi je chwng khoroksa borokni chwng langmano chwng jono khoroksa khoroknwi khe phano chwng thumwi chwng jodino joma khaiwi nai bono chwng riwi nai bini langmano chwng jodino mwthang narwkma hai khe obono ang khe uansugo obono jotoni se chini se kaisa chini success hinwi ang uansugo. Karon bini bo to tabuk cherai class 5 o pori tongo, 10 bosorni cherai. Bini kwbangma bini jibon tongo, bini kwbangma bini langma tongo. Bo thinango tei bo lekha poriwi nai bini doctor degree rank khai mano, romni PhD rank khai mano, engineering pai mano. Bini kwbangma bini jora tongo, bini langma tongo. To abono uansugwi no chwng chini yang Khowai hangkorni bisingo chwng joto chini TISF ni team bai khe chwng kami kami thangwi nai chwng rang thumwi nai je chini lukurokni mantwi. Aboni bagwi ang specially nai chini joto je chini kha gwnang je chini hangkorni bisingo khopjak maya gwnang joto chubanai rokno ang puila bono se hambai ma riphu. Karon borok chubamani bisingtwi no chwngbo tini o jaga phainai bongni je nukhungo je haya wng tongmani jora, bongni je financial je crisis wng tongmani jorao chwng phainai tini chwng bongni ganao bachai mano. Aboni bagwi ang belai belai khe chini je chini hangkorni je chini lukurokno puila ang boino belai khe ang paiphlaiya hambai ma rwo. Tei tini ang belaino tamo hwnwi hwnmale khatungmani hai ma tongo, tamni hwnmale chwng je chini hanokjwk khoroksa chini Bani Debbarma tini je omo hai khe bono je chini lukurok bobo khoksa bobo khoknwi khe chubamani bisingtwi phano bini sak hamwi phaiya wngthun hinwi ang abobo ang Kaitorni thani surio, bini je sak hamya hamwi phirokna wngthun hinwi oboni bagwi chwng tini o jagao phailaimani. Norok Bani Debbarmani bagwi rang collection khaiphuru lukurok thani kono problem face rok omo hai rok kono wngwi tongo? Emni to tabuk to chini je hasteni no hwnwi mano, to bahaino chini hangkorni bisingo bo tabuk chini borok to jotono kha gwnang, maya gwnang mang. Aboni bagwi chwng o kokno jodino bongno sawi chwng buji rwna naikha hwnkhe se mokolni muktwi khiklainai borok chwngno, borok obo bo sajak borok ashirbad rwinai hamari rohoro borok je o je cherai dati datino hamwi phiyoknani wngthun hinwi borok hamari se borok riwi rohorjago. Je bongni chukti je mantwi borok jotono chubalaijago. To omo hai kono problem rok kono. No bo songgothonni wngwi omo hai khe samung. Chwng khe to TISF chwng ni wngwi nai chwng tini borokni wnglogo chwng bachamani. Tei chini mantwi chwng je chwng chini chuktwi je chini paritwi chwng oboni bagwino chwng borokno naitukmani. Tei kaisa, je tabuk norok haikhe chubamani bisingo teibo kwbangma lukurok tongo, obo hai norok hai omo society khajak ba NGO khajak. Obo hai je hamya chaya wngwi tongnairokno bo chubanani bagwi nwng norok hai bodolrokni bisingo tamo kokrok kwcharna muchung? Aw, belai belai ni hambai. Kok tei swngmani bagwi, tamni hwnle ang bo kisa kok pogwi thangmani. Naidi ang obono sanai, ang thaisa puila phuru obono saka. Chini duniya o jotoni se kotor hwnkhe chini abo langmano aswk jotoni se kotor. Chwng mo hai jora o jodino haya chaya ni jora o jodino chwng boni kisa boni kisa jodino chwng thumwi phano chwng bini langmano chwng mwthangna rwmaya khe. Chini jeto chwng amswk je society khalaijak, chini bodol khalaijak, chini kwbangma songothon khalaijak, chwng abo khaui tongphano chini aboni kunu phaida nukjakya, bini kunu samung nukjakya. Chwng ang khe aboni je bektigoto torof theke ang khe abono uansugo, chwng je songothon rok je khalaimani, je chini society kwbangma je bodol tongmani, je khoroksani je haya ba chaya wng tong hwnkhe, omo hai jorao chwng jodino bachakha hwnkhe, je nukhungni borok bobo khakchangano, je chaya borok, je haya borok bobo hamwi bachao hinwi ang uansugo. Aboni bagwi ang koino chini je hasteni je bodol khajak, society khaijak, jotono chwng omo hai jorao chwng yak bai yak romwi nai chwng chini je chaya haya rokno chwng chubalai hwnkhe chwngno chwng borok borok bo kisa khakchangma mano hinwi ang uansukgo. Belai belai no. Tini nono tamni bagwi cherairok phaiwi je mansak nono chubanani nangkha, tamni omo hai? Belai belai kheno hambai, tini joto oro news phai sokaijak. Ani cherai, cherai phuru tini bohogo naichamani o pistol nali bwskango borok, borok pistol nali bai kaisa meeting kotorma tongo, tei abono tikhlai manani bagwi mane joto jaga thanglaikha. Nokhorok o agi cherai phuru thangkha, cherai phuru tini je ma tongo. Tei kisa kisa haino doctor o thangwi thang tongo, tei cherai khe bari suba. Tei chwng oro GB phaima khe o strike ni time o phaio, 13 tarik wngmano, 13 tarik o phaimani Robibar. Tei chwng ajino phaiwi oro admission rijak, admission rimani pore o kaisa aboni swkangno MRI khaijak, MRI khai chwng report manjaknai hwnkhai abo jeske phano operation khaina nangnai. Bo oro phaimani abono oro phaimani khe borok sombob wngya hinwi chwng puila khai, hwnkhe ang bwkha thwi thangkha. Hwnkhe ang bwkha thwikha. Bo khe tongya, rang khe kwrwi hwnkhe chwrairok. Nok samani bisingtwi borok rang puisa kwrwi hwnkhe borok ano tini chubana bagwi phaikha ta. Doctor rokni bisingtwi belai kheno hambai, tei borok TSF ni bisingtwi khumlaio. TISF ni bisingtwi khumlaio. Tei bwswk rokni bisingo nini cheraino operation khaimani bisingo nwng nogo kiphilwi manai, nwng tamo hai kha? Borok no khe tei satri kua. Mane nwng phatar haste o twlang maya hwnkhe nono oro khai rw chini doctor. Oro support set kaham facility bo tongo. Oro khai rw chini so. Hai phano phatar twlang ma hai tei phatar o borok twlang na tar Hyderabad o twlang. Hyderabad o twlang khai. Phiya ba nono oro je test khaima hai aro bo aswk test khainai. Eba nwng ma kaisa hai rw kono. Jesa borok muchung bo. Nwng bo jaga khaina muchung bo. Ang kaito iko baire thangmani bagwi oro khainani hinwi tongkha ta. Aro le 8-9 lakh taka nang thangwi. Oro rok le bwswk rok nangnai hinwi sa borok? Oro rok le kuno rang ni amount saya bwsa ta. Amount saya to, tei rang tong nangnai, kisa misa nangnai, tei norok bithi ma painai kisa. Nini bwsani tong thangno? Bani tong. Khorok bwswk tongnai? Abo kaisa. Bophuru simi boni o bemar wngmani? O bemar khe cherai phuru simi manjak kha. Jat kok mandrop simi no aborok sajak tei iko iko kobla okuli rok khai naikha tei aborok ham rogo tongo. Kwbangma doctor rok bo kwlakha. Abo hai khe mang doctor o twlang khe nogo tubuo 6 mas rok ham tongo. Tei o nwng kaisa balok kha balok ma khai. Iro pori rikha. Class 5 o Bangla. Boyos tabuk boni? Boni boyos 9 bosor. Kami rok? Kami hwnkhe yango Kolanpur PS, hwnkhe Yakharai post office, hwnkhe China para, hwnkhe Tokhojwk para. Rajeshti para bai nangjak. Tini bahai ma tongkha, TISF rok nini sajwkno, je mansak rok, borok borokni kami kami, dogan dogan, joto jaga thangwi rang riphaikha. Omo hai kaisa chubachu nono rithangma bai nwng bomo hai lukurokno bahai kok sana? Bongno to ang sana muchungo je ani bagwi ang bo nukjakno YouTube rogo nukha borok thumphuru kaham khe thum. Borokni kaisa video viral wngkha borok je thumphuru o tongmani. Nogo nogo joto borokno no bujogwi thumwi phai borok. Ang kha kham phai. Mane ani bagwi aswk jora twi chubakha joto Tiprasano jotono hamjagwi kha. Ang aswk tei kha khamkha. Mane ani babu songno kwlaio, chubanai rok, bari bwsa rok, tei boni logi je tongnai rok jotono no ang tei phlai hambai. Tei o je news no nugwi kwbangma no boni bisingya twi phano kwbangma borok no rang rohornai tongkha. Tini rang rohorkha kisa misa ang obo bai tini bisi bai tongo. Aboni bagwi ang tei pai phlaiya, pai phlaiya hambai bongno riwi bo abo tei mwswk hwnwi sana kwrwi. Rinai rokno hambai, thumnai rokno hambai. Jotono no hambai. Tei tini oro phai manjak phaijak chini joto news rokno bo ang pai phlaiya, pai phlaiya hambai maya. Nini mung tamo? Ani mung khe Ripon Debbarma.